benim onayımı istiyorsan, nefsimi pış edeceksin diyorsan, uyursun, uyutulursun. Ve bunu yapanlar dost bildiğin düşmanların olur. Cahil nefs, kaba nefs, kendisi gibi çevresini bildiği için bana zarar verecekler diye sürekli saldırgandır ve öfkelidir. Birçok kişinin öfkesinin sebebi içeride kabalığıdır. Çünkü kabalık hareketsizlik ve hareketsizlikten doğan saldırganlık. Su hayatımızda bilgi. Ne kadar çok bilgiyi eyleme geçiriyorsan o kadar bebek gibisin. Ne kadar bilgisiz, ön yargıyla biliyorum diyerek iş yapıyorsan o kadar katı, sert ve kabasın. Resetlenmenin planlanıp da kurgulanarak insanlığın önüne sunulma dönemlerinde uyanık olmak, incelmek ve bu incelikle beraber de hızlanmak mecburiyetindesiniz. Yaradılana, Yaradan'dan ötürü sevgiyle, saygıyla bakmanın adıdır inceliş. Dünyada olan her bir şey bizim yansımamız. Öteleyen, ya dışarıyı suçlayan taraflardan önce bir merkeze davet edildik. Ve bugün de kaba enerjilerden ince enerjilere, bunu hem ruhsal hem manevi hem bedensel hem hayatımızda kaba ne, ince ne, kabaya neden ihtiyaç duyuyoruz ve incelişe geçmenin önemi ne? Bununla ilgili Konya'dan ülkemize bir aslında şifa yollayacağız. Çünkü kabalık aslında nefsaniyet, ego. Yani şimdi eğer bir yerde herhangi bir kişi çok kaba davranışlar içerisindeyse, çevresine zarar veriyorsa, bu ister bir insan olsun, bir ülke olsun, bir kurum olsun, fark etmiyor. Eğer herhangi bir şekilde kaba bir hareketin içerisindeyse bileceksiniz ki burada nefsaniyet hakim. Yani saygı yoksa, sevgi yoksa, sadece ben varsa bu bir kabalık. Ve kabalığın incelişi ahlak. Bakın, yani bizim kaba bir ağaçtan, işte bir mobilyaya, bir sanat eserine, bir insanı kamile dönüşmemiz onun için ahlak demek, ahlakla mümkün demek. Onun için Hz. Muhammed'in bir ortamda soruyorlar. Peki ya Muhammed diyorlar, sen bu dünyaya niye geldin? Senin görevin ne? O da diyor ki, ben bu dünyaya güzel ahlakı tamamlamak için geldim. Yani ne demek? Kabadan inceye geçişi kolaylaştırmaya geldim. Peki ben mesela böyle çok önemli bir bilgi varken, ben mesela şunu çok araştırdım geçmişte. Peki neden İslam'ın birinci şartı güzel ahlakı tamamlamak değil? Hepinize soruyorum. Nerede yazıyor bu şartlar? Ve neden dolayı biz birinci iş olarak güzel ahlakı tamamlamak için herhangi bir şey yapmayı öncelik yapmıyoruz? Yani bütün savaşların sonunda en önemli savaşın insanın nefsiyle, şeytanıyla savaş olduğunu söyleyen bir peygamberin ümmeti olarak. Neden dolayı dünyanın birçok yerinde aman bu işte bak Müslüman, işte şunu yapar, bunu yapar, güvenilmez diye bir alan var da işte diyelim ki Yahudi ile iş yapılır, çok düzgündür, dürüsttür, sözünde durur diyorlar. Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir operasyondur zihinlerimizde, hayatlarımızda? Yani toplumun içinden işte ahlakı alırsan böyle bir durum olur. Yani
kabalaşır ve kaba kalır. Oysa ki hepimiz bu incelişe geçmek konusunda çalışmak ve eğitimler yapmak durumundayız. Ki Anadolu'nun bir sürü erenleri, evliyaları, her bir tanesinin hayatlarına baktığınızda, her birinin bilgilerine, söylemlerine baktığınızda her bir tanesine şunu görüyoruz. Edep, terbiye ve ahlak. Ve bunların herhangi bir tanesi bir dini anlayıştan ayrılabilir mi? Ayrılamaz. Fakat dikkat edin, kültür mühendisleri ne yaptılar? Birkaç yüzyıl içerisinde. Özellikle İslam toplumlarına. İşte Suudi Arabistan'dan tutun, değil mi? Bugün işte Orta Doğu dediğimiz alanlarda ya da dünyanın dört bir tarafında. Bazı küçük alanlara zihinleri hapsedip ahlakı işin içinden çıkardılar ve bu yemi de birçok kişi maalesef yedi. Ama bizler bugün önceliğin işte o edep olduğunu, yani nerede nasıl davranacaksın? Kime nasıl davranacaksın? Neyin içerisinde nasıl bir halde olacaksın? Bunu hatırlamak durumundayız ki bunun da bir adı yine var. Onun adı da haddi bilmek. Bakın, sadece hatırlatıyoruz. Hiç yeni bir şey var mı? Yok. Zaten her birinizin bildiği bir şey. Ve bugün her birimizin dünyaya geliş amacı nedir dersek, haddi öğrenmeye geldik. Çok şey geliyor değil mi ilk önce? Yani o kadar da olamaz ya. Koca bir dünya hayatı, bu kadar inişler, çıkışlar, hoş geldik. Bu kadar basit gibi görünen bir şey için olabilir mi? Evet. Peki şimdi bebek büyüyor değil mi? Siz bebeğe ne öğretmeye çalışıyorsunuz? Buna dokun, buna dokunma. Bunu iç, bunu yeme. Bu henüz senin için değil. Şuraya dokunursan yanarsın. Buna dokunursan kesersin. Şimdi bebeğe bunu öğretmediğinde ne yapıyor? Kendine zarar veriyor. İşte biz de sonsuz kainat hayatımızda alemlerden alemlere seyahatler ederken, cennetlerden cennetlere ki bazıları da cehennemlere, seyahatleri içerisinde, hayatları içerisinde neyi nerede nasıl yapacağını öğrenebilmek için dünyada talim görüyoruz. Ve bu talim haddi bilebilmenin talimidir sevgili dostlar. Şimdi haddi bilmek için işte yeryüzünde bir sürü ümmet vardır. Budisti var, Hristiyanı var, Yahudisi var, işte Paganisti var, Şintosu var, Şamanı var. Ve bunların her bir tanesi kendi talebelerine, kendi inananlarına yine bir tane şeyi öğretmek ve anlatmak üzere vardır. Sınırlarını bilebilmek, haddi bilebilmek. Ama istenseydi bütün bunların hepsi bir ümmet olurdu değil mi? Farklı farklı bölgelerde, farklı coğrafyalarda, farklı inançlar ve anlayışlar içerisinde yine her birimiz bir şeyi öğrenmek için buradayız. O da haddimizi bilmek için. Bir insan olarak haddimiz ne? Bir vatandaş olarak haddimiz ne? Bir anne olarak, bir baba olarak, bir çocuk olarak haddimiz ne? Buraya geldik bir misafir olarak haddimiz ne? Yolda gidiyoruz, trafik içerisinde bir sürücü olarak haddimiz ne? Yolcu olarak haddimiz ne? Bir uçağa bindin, oradaki davranış, kanun ve kurallar içerisindeki haddin ne? Bir otobüsteki haddin ne?
Şimdi bu sefer burada bazı kavramlar başlıyor. İşte birisinin eğer hakkına giriyorsan, birisini eğer rahatsız edecek bir şey yapıyorsan haddini aşmışsın demek. Bu sefer kanunlar ve kurallar ihtiyacında oluyoruz. Şimdi bir memlekete gidin. Eğer o memlekette kaldırımlar çok yükseliyorsa o kadar haddi bilmeyen sürücü vardır. Gittiğiniz herhangi bir yerde, bir ülkede ne kadar çok kural var, o kadar o kurallara uymayan kişiler olduğu için vardır. Bugün eğer ülkelere sınır çekildiyse o kadar kural tanımayan, haddi aşan insanlar olduğu için vardır. Şimdi Anadolu'nun birçok yerinde biz çocukken kapıları kilitlemezlerdi. Buralarda yaşayanlar vardır bunu. Yani kapılar açıktı. Gerçekten kapı kilitlemek diye bir şey yoktu. Ve kimse yani o kapıyı çalmadan o eve girerken diyelim ki belli bir hani o düstur denilen hani haddi bilerek girerlerdi. Şimdi bugün sıkıysa kapınızı açık bırakın. Şimdi kural ve kanunları çiğneyenler çoğaldığında, haddi bilenler azaldığında ne yapıyorsun? Sınır koyuyorsun. Şimdi burası çok önemli. Sınır neden oluşuyor? Eğer şimdi her birimiz haddimizi biliyor olsak bütün kuralları kaldırırız. Şunun için şu yasak, bunun için bu yasak, bunun için bu yasak denilen her şey bize haddimizi öğretmek içindir. Yani terbiye edebilmek için önce belli sınırların içerisinde olmaya ihtiyacımız vardır. Ki sizler burada bir şekilde gerçekten dünyaya çok güzel bilgiler, haller, tesirler hediye etmiş, armağan etmiş Mevlana Celaleddin Rumi'nin memleketindesiniz. Yani Konya tabii sadece Mevlana'dan dolayı ünlü ve çok önemli bir yer değil. Zaten o enerji buradaydı. Onlar gelip bu enerjiyi buldular. Bakın burası da önemli. Yani Konya işte bunun için çok meşhur, bunun için bilmem ne. Hayır. Buradaki bu kadar çok güzel enerji yayınını koklayarak bulma yeteneğinde olan Mevlana. Çünkü mekanın çok önemli enerjisi vardır, tesiri vardır ve sizler burada yerin yani hani diğer taraftan anlatırsak dünyanın önemli bir akupunktur noktasındasınız. Bir ley hattının üzerindesiniz. Onun için burada maneviyatı alabilmek, hissedebilmek, yaşayabilmenin kolaylığında ama o kadar da bu enerjinin tersiyle de aynı ortamdasınızdır. Yani haddi aşmak da kolaydır. Haddi bilmenin yoluna, terbiyesine geçebilmek de kolaydır. İşte bu bizim her birimizin bir seçimidir. Doğru seçimi yapabilmek de işte ne diyoruz? Eğitimle, öğretimle, bazı öğretilerle kendi içimizdeki hakikati hatırlamakla mümkündür. Şimdi benim bu anlattıklarımı burada bilmeyeniniz yok. Fakat niye uygulamıyoruz? Çünkü içerideki bilgiyi kapattığımız için, yani hatırlamadığınız için. Şimdi ben bazen anlatıyorum, ben zaten bunların hepsini biliyorum diyor. Niye uygulamadın? Madem biliyoruz hadi niye uygulayamadık? Niye toplumun içerisinde işte diyelim ki başka tartışmalar, kavgalar var da neden edebiyle doğru davranışın güzel konuşmalarını yapmıyoruz? Neden haddi bilmenin güzelliklerini konuşmuyoruz? İşte bedenin içinde olmanın da
duygu ve düşüncelerin içerisinde olmanın da tabii ki belli sınırları var. Sınırı aştığın anda bu sefer hemen trafik polisi geliyor. Sana cezayı yazıyor. Kim onlar? Kainatın kanunları ve kuralları. Ve bizler eğer hayat içerisinde işte o kanun ve kuralları görerek, bilerek hareket ediyorsak bu dünya bir anda cennete dönüşüyor. Eğer herhangi bir yerde ilahi kanunları çiğniyorsak da sistem ceza kesiyor. Çünkü burası gelişip iyiliği daha iyiye götürebilme yeri. Öncelikle kendi sınırlarını, kendi haddini bilerek koruma yeri. Yani sen diyelim ki bir insan olarak sana bir insanın ne kadar yaklaşacağına sen karar verebilirsin. Yani bir bebeği bile, bir çocuğu bile istediğin gibi mıncıklayamıyorsun yani. O hoşuna giderse, hoşuna gitmezse ciyak diye bir bağırıyor, bırakıyorsun. İşte burada bir kelime devreye giriyor. Ve bu kelimeyi birçoğunuz unuttunuz nerede kullanacağını. Hayır kelimesi. Kime nerede dur diyeceğim. Kendi nefsime de nerede dur diyeceğim. İşte bu mesafe kontrolü bizim yine aynı şekilde herhangi bir kişiyle olan haddimizi belirliyor. Evet, çocuklarımız bizim için hemen o bebeği şöyle alalım. Hay maşallah. Hoş bulduk. Ay çok güzel. Kaç aylık? Ay maşallah. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş. Tam da hamileydim. Ay. Yetiştik geldik. Ay çok şükür. Gel. Bir de böyle bak. Kafasını. Hoş gelmiş. Sen ne harika bir şeysin. Misafirlerimi topladım geldim. Hadi gelin. Hemen oraya da 2 tane sandalye alalım. Şimdi bakın. Sınırlarını kontrol etmeye çalışıyor. Bedenini doğru şekilde kullanmaya çalışıyor. Bu ne kadar önemli bir şey. Bunları unuttuk. Fakat devam ediyoruz. Bize emanet edilenleri böyle kullanmaya çalışıyoruz. Paramızı, bedenimizi, bilgimizi, ailemizi, yakınlarımızı, her birini doğru şekilde kullanmayı öğrenmeye çalışıyoruz. Neyi saçıyorsan, yani nerede neye hayır diyemiyorsan, hayat senin kulağını çekmek mecburiyetinde. Çünkü Allah sana emanet etti. Sen diyorsun ki, benim değil mi kardeşim? Paramı istediğim gibi kullanırım. Kullanamazsın. Güzellik benim değil mi? İstediğimi gösteririm. Gösteremezsin. Bilgimi istediğime veririm, saçarım. Saçamazsın. Çünkü sen sende olan her şeyin emanetçisisin. Kendin kendine emanet, kalanını düşün. Yani hiçbirinin sahibi değilsin. Sahibi olmadığın şeyi de emaneti verenin hatırına doğru ve güzel kullanmak mecburiyetindesindir. Eğer verene saygın, sevgin, hürmetin var ise. İşte biz hesap kitap yaptığımız zamanlarda nerede evet, nerede hayır diyeceğimizi bilemedik. Her birimiz bunu yaptık. Yapmadım diyen var mı hiç? Ben de dahil hepimiz geçmişte mutlaka bir yerden dolayı ya tamam da annem incinecek. Babam incinecek. Yavrum şöyle olacak. Arkadaşım kırılırsa yapmasam daha kötü olur. Değil. Hesap yaptığın her yerde hayat sana hesabı ödetti ve ödetecek. Çünkü orada kalbinle değil, zihninle, yani arka taraftan şeytanın projeleriyle davrandın. Şimdi bugün mesela
çok doğru bildiğimiz bir kişi dahi herhangi bir yerde kalbimize göre yanlış yaptığında ya sen burada doğru yapmıyorsun diyebilmek durumundayız. Ben bütün şifacı arkadaşlarıma şunu söylüyorum mesela. Bizim 7.000 üzerinde şifacılarımız var. Arkadaşlar diyorum, birbirimize ve ilk önce de bana. Nerede diyorum bir eksik ya da yanlış yaptığımda hemen diyorum böyle neşterini, bıçağını çekeceksin, geleceksin. Sen burada bunu yapıyorsun. Bunu eğer sen bana açıkça söylemezsen sen benim dostum değilsin. Onun için hepiniz dostlarınıza bu kapağı açın. Ve bunu açtığınızda şunu göreceksiniz. Hepsi sizi bu sefer beslemeye, şifalamaya, iyileştirmeye çalıştığını göreceksiniz. Ama böyle yaparsan kırılırım. Şöyle yaparsan incinirim. Benim onayımı istiyorsan, nefsimi pışpış edeceksin diyorsan uyursun, uyutulursun. Ve bunu yapanlar dost bildiğin düşmanların olur. Bakın. Bunu bazen annelerimiz yapar. Bazen babalarımız. Aman evladım kırılmasın. Hayır. Tam tersine gerçeği söylemediğimizde onları kırarız, incitiriz ve kaba bırakırız. Şimdi kabalık ne? Hani bir giriş yaptık. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Şimdi sevgili dostlar, maddenin en ilkel hali kabadır. Nefsaniyetin en ilkel hali kabadır. Yani insanın insanımsı hali kabadır. Şimdi hiç eğitilmemiş bir köpek ile eğitilmiş bir köpek arasında bile bir fark vardır. Yani dağdan şimdi herhangi bir vahşi hayvanı alalım. İstediği bir kurdu alalım. Burada diyelim ki onun kendi bir doğasının bir kabalığı olacaktır. Bilerek ya da bilmeyerek çevresine zarar verecektir. Bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi kendini saldırı altında hissedecektir. Cahil nefs, kaba nefs kendisi gibi çevresini bildiği için bana zarar verecekler diye sürekli saldırgandır ve öfkelidir. Birçok kişinin öfkesinin sebebi içeride kabalığıdır. Çünkü kabalık hareketsizlik ve hareketsizlikten doğan saldırganlıktır. Bakın burası çok önemli bir nokta. Bütün öfkeli olan kişiler hayatlarının bir alanlarında o kadar durağan. Şimdi bak ne yapıyor? Açıyor gümbür gümbür. O kadar duymuyorum ki diyor içeriği. Onun için bu kadar saldırganım sesle size diyor. Bakın. Bunun gibi her şey. İşte biz de hayatımızın eğer herhangi bir alanında hareket etmiyorsak bu sefer hareket edebilmek için bazı enerjileri, duyguları kullanırız ki bunların başında saldırganlık gelir, öfke gelir. Onun için öfkeliler aslında tembellerdir. Olur mu diyor ben o kadar çok çalışıyorum. Hayır diyorum. Nerede? Nerede sen kendini uyuşturuyorsun? Nerede bu kadar durağansın ki burada bu kadar aktifmiş gibi her şeyi yapıyor görünüyorsun? Nerede aşırılık varsa orada o kadar diğer bir tarafın, gizlenen bir tarafın aşırılığı vardır. Bakın. Burası bir yasa anlattığım. Öyleyse her birimizin de bazı alanlarda kabalıkları olabilir. Zaten yontulmak için buradayız. Yani ham bir ağacın bir sanat eserine dönüşebilmesi için buradayız. İnsanımsıdan insana, insandan da adım adım insanı kamil olabilmek için bu dünyada bir sürü eğitimlerden, hallerden, durumlardan geçiyoruz. Ve biz eğer öncelikle bize bu hayatı verene, hayatımıza ve hayatımızda olanlara
saygı duyarak bu işe başlarız. Eğer ben kendime saygı duymuyorsam başka bir insana saygı duyamıyorum. Bir insanın kendisine saygısı yoksa yaradanına saygısı yoktur. Bir insanın herhangi bir insana, herhangi bir yaratılmış olan canlıya yaradandan dolayı saygısı yoksa yaradana saygısı yoktur. Bakın. Şimdi öyleyse herhangi bir bitkiye de, herhangi bir ağaca, bir çiçeğe, herhangi bir hayvana, herhangi bir insana saygı göstermek bir incelik, saygısız olmaksa bir kabalıktır. Tabii bunların dereceleri var. Yani ne olacak ya? Onun için her birimizin derece derece hayat içinde kendimize ve başkalarına kaba davrandığımız alanlar olabilir. Bu alanlardan adım adım terbiye ola ola. Terbiye olmak ne demek? Hani şimdi böyle yemek yapanlar iyi bilir. Yani baharatıyla, pişmesiyle bir şey terbiye olur. Fakat bunu şimdi bazen lezzetli bir şekilde yaparsın. Bazen de olmuyorsa ya çöpe atarsın ya da kaynatırsın. İşte bugün insanlığın çok büyük bir kısmı kaynatılarak yani ateş ile, savaşla, hastalıklar ile, gürültüler ile, anlaşmazlıklar ile, tartışmalar ile, geçimsizlikler ve huzursuzluklar ile terbiye edilmektedir. Hiçbir tanesi yanlış, olumsuz ya da kötü değildir. Şimdi bakarsın yemeğe, pişmediyse biraz daha kaynatırsın. Yani orada yemek yandım Allah, hani kurtarın beni. Ya pişmedi ne yapayım? İnsanlığın bugünkü feryadı çiğliktir, kabalıktır. Ama bizler de her birimizin de şimdi hayat içerisinde vay öldüm bittim iflas ettim. Şimdi gel biraz burada piş bakalım. Aman hastalandım şöyle oldu böyle oldu. Burada piş bakalım. Aman ilişkilerim işte bak sevilmiyorum şöyle olmuyorum herkes kaçıyor bilmem ne oluyor. Orada piş bakalım. Şimdi sen nerede kendini pişiriyorsun? Hangi alanlarda neyin yokluğuyla ya da yüksek ateşiyle kendini pişir? Oh burada böyle bayağı bebekler var. Ne güzel bir bebek de orada var. Kaç günlük? Ay maşallah. Bak bir aylık, 40, bir ay, 1,5 ay. Neyse çok güzel hanımefendiler de var böyle. Tabii dinleyici şeyimiz anne karnından başlıyor. Onlar da dinliyorlar, anlıyorlar emin olun. Vaktiyle sizlere gerekli güzellikleri yansıtacaklardır. Şimdi bir bebeğin inceliğine bak. Bebek niye bu kadar narin, yumuşak ve ince? Çünkü enteresan bir şekilde bebeklerin %90'a yakın bedenleri su. Şimdi 100 yaşına gelmiş bir kişiye gidiyorsun ne kadar sert katı ya. %60, %55 su. Yani yumuşadıkça bir bakıyorsun ki su oranı artmış. Su hayatımızda bilgi. Ne kadar çok bilgiyi eyleme geçiriyorsan o kadar bebek gibisin. Ne kadar bilgisiz, ön yargıyla biliyorum diyerek iş yapıyorsan o kadar katı, sert ve kabasın. Bak ayırdık. Şimdi tabii birçoğumuz şöyle diyoruz. Ben bunu biliyorum. İşte bütün biliyorum dediğimiz yerlerde kendimize bir kalıp oluşturuyoruz. Sertleşip kabalaşıyoruz. Çünkü esneyemiyorsun. Neden? Zaten biliyorsun. Biliyorum diyen bir kişiye hayat herhangi bir şeyi öğretemez. Bakın. Ben bunu deneyimledim biliyorum. Ya bu başka bir şey. Ya ben bu anlatılan kabayı da inceyi de biliyorum. Bazen öyle diyor. Ya ben bilmiyorum ki sen nereden biliyorsun diyorum. Ne anlatacağımı. Ya biz bunu dinledik daha evvelden.
Ben dinlemedim. Sen nasıl dinledin? Bugün bu gelenlerin her birinin duası, isteği, talebi ne ben bilmiyorum ki. Ben de onlarla beraber bu akışın içinde koklaya koklaya öğreniyorum. Çok şükür. Öyleyse hayatın içerisinde ne kadar bir boş ve o boşluk halindeysen hayat seni o kadar kolay inceltebiliyor. Ama hayatla kavga ediyorsan, hayatın karşısında sert, katı, korkarak hayat bana saldıracak, ben de şimdi kendimi koruyayım diye kabalaştırıyorsan kendini, bu sefer hayat seni dövmek zorunda. Bugün hayattan çok dayak yiyenleriniz nokta nokta yapanlarınız. İşte onun için hayatı sevgiyle kucaklayanlarınız, yani bu bana bir hediye, çok kıymetli bir zaman ve bu güzelliğin içerisinde şimdi her anı en güzel şekilde değerlendirebilmek için boşaltıyorum diyenleriniz ise bu hayatın içerisinde yine harika deneyimler kazanır. Şimdi burada tabii çok basit bir mantık var. Şimdi diyelim ki akşam sizler oturdunuz, öğlen ya da akşam bir yemekler yediniz. Aldınız, bir bilgi aldınız. Şimdi ben bu bilgiyi tutacağım ve bırakmayacağım diyebiliyor musun? Ben bu bilgiyi öğrendim. Şu anda da bir şeyler öğreniyoruz. Hayır kardeşim, ben bunu öğrendim, yedim, asla bırakmam. İşte emin olun insanın, insanlığın durumu tam da budur. Ben şu inancı aldım, karar verdim. Dünyadaki en güzel çayı da içtim. Daha da çay içmeye gerek yok. Niye demiyorsun? Çünkü beden onu posasını alıyor, hop atıyor. Bir kısmını öze geçiriyor. Eğer hareket edersen, eyleme geçirirsen o kasa dönüşüyor. Öyleyse herhangi bir yerde aldığın bilgi şu ana kadar ne olursa olsun, ister inanç, anlayış, bilgi ya da neyse. O yemeği yedin, onun içindeki özü alacaksın ve posasını da bırakacaksın. Yani bir yemeği, gıdayı almamakta, aldığın gıdayı bırakmamakta seni öldürür. Onun için insan da öğrendiğini bırakamadığında da, öğrenemediğinde de kaba kalır. O kabalığın adı bazen yobazlıktır, bazen gaddarlıktır, bazen kibirdir, bazen kıskançlıktır, bazen öfkedir. Ama her birinin adı had bilmezliktir, ahlaksızlıktır, edepsizliktir. Bakın. Öyleyse aslında ne kadar kolay bir hal, bir kapı açılıyor önümüze. Yani ben sadece bu dünyada nerede ve nasıl davranacağını bildiğimde bu okuldan mezun oluyorum. İtiraz olan var mı? İşte şimdi bebek bakın. O adı şimdi bir alıyor, şimdi ben seyrediyorum Hakan'ı. Şimdi ilk başlarda yani o eli oynatabilmek ne kadar kıymetli bir şey. Hani böyle o tık yapıyor ya, oraya gelebilmesi bir ay sürüyor. Yani o elin haddini bilebilmek, nasıl kullanacağını bilebilmek. Adımını hemen atabiliyor musun? Gidiyor, bak burada ancak duruyor. Şimdi bizler de emek vereceğiz. Manevi hal içerisinde nasıl ayakta duracağım? Yani buradan beslenmek kolay. Anneden babadan beslenmek kolay. Ama ben nasıl kendim olacağım? Bu dünyanın içerisinde şimdi bir ruh, bir madde, bir ruh, bir madde, bir Rahman ve bir Rahim adımlarını atarak
kendime, özüme nasıl yürüyeceğim ve nasıl ilerleyeceğim. Ve zaman içinde de şunları gördünüz. Maddeyle ilgilenmek çok kötü. Maddeyle, parayla ilgilenenlerin haline bak. O zaman ben paraya da dokunmam, maddeye de dokunmam. Kaçıyorum manaya. Şimdi orada tokatlanıyor. Ya burada da bu işleri yapınca zaten yapanlar, ruhla, manayla ilgilenenler hepsi perişan. O zaman ben maddeye gidiyorum. Daha çok çalışayım, para, bilmem ne, hırs, onunkini alayım, bilmem ne yapayım. İçi boşalmış bir hayat, sönmüş ve hiç yaşanmamış bir sürü yaşamlar var. Bugün şimdi sadece parada zengin olmak için yaşayıp buna ulaşıp tadı olmayanları seyrediyorsunuz. Bir sürü dünyada iktidar sahibi gibi görünen insanların fakirliğini seyrediyorsun. Hayatlarında tat yok, lezzet yok. Hani her türlü para bilmem ne hükmettiğimde her şey olur ama bir nefsine hükmedemiyor. İş dünyaya hükmetmek değil, nefsine hükmetmek. Ve biz ne zaman ki işte bir yerli yerinde davranmayı ve olmayı ve yeterince davranmayı öğreniyoruz, bu dünya okulu bitiyor. Sana diplomanı veriyorlar. Hangi cenneti seçersin? Ki cennetler de alemlere geçiş için bir hazırlık yani aslında. Hani ebedi cehennemlikler de, ebedi cennetlikler de alemler içerisindeki bir sürü kainatın noktalarında yeni hayatlara hazırlanma noktalarıdır. Tabii ki işte burada haddimizi bilmediğimiz alanlarda yaptığımız eylemler bizim vicdan mekanizmasıyla içeriden bir dürtükleme ile ikazlarla önce bizi burada ondan sonra da beden ötesinde bazı haller yaşayıp temizlenmemiz içindir. Yani bir taraftan şöyle bakın. Sen her ne yapıyorsan yap, eninde sonunda temizlenip arındırılacaksın, terbiye edileceksin. Ama gel bu terbiye ediliş şeklini güzellikle, kolaylıkla, hayatın sunduğu tatlar ile yap. Çünkü bir şekilde bu dünyaya gelmeyi seçtik. Bir şekilde bu dünyanın bize vereceği, öğreteceği şeyleri almayı kabul ettik. Fakat şimdi nasıl bir sunum istersin? Hayat sana nasıl gelsin? Yaşadıkların keyif, tat mı versin? Yoksa her gün şikayet edeceğin tatsızlıkları, rahatsızlıkları, isyanları yaşayarak mı terbiye olmak istersin? Şimdi bugün dünyanın büyük bir bölümünde huzursuzluk, tatsızlıklar var değil mi? Yani bugün hani dünyamıza baktığımızda ya o kadar bolluk, o kadar bereket. Yani emin olun şu anda 8 milyar ya. 20 milyarı rahat rahat besleyecek bir dünyanın içindeyiz. Ülkemiz şu anda 80 milyon ya. Şu anda ülkemiz 200 milyon insanı besleyecek güçte. Peki neyin kavgası? Yani hepimizi besleyecek kadar yani müthiş bir hediye. Ben şimdi işte Kars'a gittik. Orada İbn Sina Kadim Şifa Vakfı'nın işte bir sürü alanlarda ektiği atalık tohumları hani baktık. Şimdi hazırlanıyorlar inşallah. Buralarda da ekmek isteyenler gerçek tohum ya da işte atalık organik ürünleri kullanmak isteyenler için hazırlatıyoruz orada. Ya şöyle söyleyeyim. O şeyden çıkıyoruz. Tokat'tan Erzincan'a kadar her yer boş. Erzincan'dan Erzurum'a her yer bomboş. Oradan çıkıyoruz Kars, Ağrı bilmem ne. Yani böyle var ya ekilmemiş daha dünya kadar arazimiz var. Hani neredeyse yüzlerce, binlerce dönüm araziyi bir tane köy bakıyor. Kaç kişi baksın? Kaç kişi var bu köyde diyoruz? İşte diyelim ki 1000 kişi var. Kaç bin dönüm arazi var? Saatlerce arabayla gezemezsin.
Şimdi bu kadar bolluk var, bereket var. Peki tabii bir taraftan da oradakilerin dahi geçen yıllarda illa şehirlere gidişi var, dedik gitmeyin. Bulunduğunuz yerleri güzel şekilde ihya edin. Destek istiyorsanız destek verelim. Hangi şehirde, hangi diyelim ki köylerde yaşıyorsanız köylerinize sahip çıkın. Şu anda çiftçi, köylü bitme noktasında. Şu anda 40-50 yaşın altında çiftçilik yapan neredeyse kalmamış vaziyette. Ve o nesilde gittiğinde siz hangi ürünü bulup yiyeceksiniz? Yani bundan 10 sene sonraya çiftçi yok, çoban yok. Kime çobanlık yaptıracaksınız? Hani çobanlık deyip geçmeyin. Bir sürü bilgi, bir sürü orada incelikler var. Şimdi çok yakın bir zaman öncesine kadar ebeler vardı. Şimdi ebelik kaldı mı? Var mı? Bir iki tane. Bir iki tane. Yani gerçekten eve gidip de doğurtan ebe kalmadı. Normal doğum kalmadı. Çiftçi. Şimdi görüp seyrediyorsun. Var mı yeni yetişen? Çocukları yaptırabiliyor musun? Bakın. Bu ne demek? Önümüzdeki döneme şenlik var demek. Ya gümbür gümbür geliyor. Hepimiz görüyoruz. Ya çiftçi yok. Kim ekecek? Hayvancılık bitmek üzere. Ve şöyle söyleyeyim. Ya her birisi o kadar bereketli işler ki. Ya bir tane tohum veriyorsun. Minimum sana 20 tane, 40 tane, 50 tane, 100 tane, 1000 tane veriyor. Bir tane hayvanın fiyatı yükseliyor ve 2-3 tane de daha minimum sana 2 tane de şey veriyor. Hediye veriyor. Bu kadar karlı kazançlı işleri şimdi insanlar niye bıraktılar? Evet, çok doğru. Geçmişte bunlar oldu. Evet, çok doğru. Yani şimdi bunlar bir dünya politikasıydı. Yani bizim köylümüzü, çiftçimizi sen çalışma dediler. İşte Amerika'dan gelen parayı köylülere dağıttı. Şimdi 20 yıl içinde şey kalmadı, çiftçi kalmadı. Hayvancılık kalmadı. Tabii ki burada her ülkenin içerisinde bazı kollar, bazı kişiler kendi menfaati için ülkelerini satan kişiler oldu. Bugün de var, gelecekte de olacak. Bunlar işte nefsaniyetinin pençesinde kaba enerjilerdir. Ama onların görevi budur. Biz onları görüp şimdi doğruyu nasıl yapalım? Yani diyelim ki yanlış var diye herhangi bir yerde işte olumsuzluk var diye orayı bırakıp gidemeyiz. Şimdi bir daha bakacağız. Yeniden inşa edeceğiz. Onun için dünyanın her ırkının içinde iyiler de iyi olmayanlar da vardır. Her şehrinin içerisinde gerçekten hani böyle melek gibi insanlar da vardır, şeytan gibiler de vardır. Onun için yani şu şehir şöyledir. Hangi şehrimizin içinde her bir tanesi çok süper iyi, hepsi kötü? Var mı böyle bir şey? Yok. Dünyada da böyle, ülkelerde de böyle. Onun için hiçbir ülkeyi, hiçbir ırkı, bir dini yaftalamak doğru değildir. Bakın. Her türlü yargıdan uzak durmak, incelik, yargıda bulunmak, bir kalıpla insanı, insanlığı değerlendirmekse kabalıktır. İşte bizler hayatımız içerisinde, davranışlarımız içerisinde, bedenimiz içerisinde her türlü kabalığın içerideki bir nefsani taraftan geldiğini önce hatırlamak durumundayız. Bunları sorarsanız anlatacağım. Yani şunla ilgili kabalık ne? Tık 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 bu. Bedende ne? Duyguda ne? Zihinde ne? Ruhta ne? Onları sizin sorularınıza bırakıyorum. Şimdi bizler kendi hayatlarımız içinde öyleyse hem çocuklarımıza hem çevremize bu incelişin doğru örneklerini vermek durumundayız. Yani birbirimize saygı duydukça,
hayat bize daha saygıyla davranacak. Bakın. Şimdi kişinin hangi inanç ve anlayış içinde olduğu önemli değil. Eğer ruhundan besleniyorsa ruhundan besler. Eğer bir şey veriyorsa hayat onu güzellikleriyle besler. Bakın. Siz bu hayata fayda verdiğiniz müddetçe fayda alırsınız. Fakat bazen yollar daralır, incelir. Yani bazen kış mevsimi vardır. Bazen gece uzar, bazen gündüz uzar. Bunların her bir tanesinde de bilgiyle gerekeni yapmak ve o anda da gecenin koşullarına göre bulunmak durumdayız. Yani sürekli dünya böyle olmayacak. Hayat bu gördüğünüz, seyrettiğiniz şekilde olmayacak. Ve gittikçe hızlanan bir düzenin içerisinde çok hızlı geçişler seyredeceğiz. Ve bu geçişlere hızlı adapte olabilmek için varlığınızda ve ruhunuzda da incelmeye ihtiyacınız var. Neden? Şimdi arabaları biliyorsunuz ne kadar aerodinamik yapıyorlarsa o kadar hızlanabiliyor. Bunun sebebi şu. Ne kadar kabaysen, varlığında ne kadar nefsaniyet taşıyorsan, ne kadar bencillik taşıyorsan, algılaman da o kadar yavaş olacak ve algılaması yavaş olan insanlar, yani anlayış eksikliği olan kişiler idrak eksikliğinde olacaklar. Ve idrak eksikliği olan kişiler herhangi bir halden ve durumdan başka bir hale adapte olmada zorlanacaklar. Şimdi buranın altını çizdik. Yani uyum sağlayamayacaklar. Gelen yeni gün ve yeni enerjiler hızlı olanlara, incelere kapıyı açacak. Algılama ve anlayışta eskiyi, geçmişi ben bilir mi örnek alanlarsa tutsak kalacaklar. Geçmişin tutsağı olarak ve adapte olamayacaklar. Dünyamızda şu anda insan sayısından daha fazla canlı türü yok oldu. Milyarlarca canlı türü yok oldu. Sayısından demiyorum bakın. Yaşayanlar ve yaşayabilenler sadece adapte olabilenler. Uyum sağlayabilenler. Onun için sizler de yeni döneme, hayatın yeni şartlarına, özellikle bu 2020'den, 2019'dan itibaren moda virüslerle birlikte başlayan hızlanma döneminde, büyük resetlenmenin planlanıp da kurgulanarak insanlığın önüne sunulma dönemlerinde uyanık olmak, incelmek ve bu incelikle beraber de hızlanmak mecburiyetindesiniz. Eğer idrak hızlarınız düşükse adapte olamayıp elenmek zorundasınız. Yani çok uzun bir zaman için söylemiyorum bunları. Ne kadar hızlandığını sizler de görüyorsunuz ama yani görünen bir şeyi aman diyorsun. Hayır, geliyor bak, bu kadar hızlı gümbür gümbür geliyor. Ve bunun için öncelikle öğrenmek, öncelikle bilgi, eğitimler, çalışmalar, kendimize özen göstererek bir sürü hal ve tatlar içinde, lezzetler içinde olmak durumundayız. Bunlarla ilgili özellikle bizim mesela Şifacının Yolu çalışmasında kendi hayatımızı şifalamak ve kendi hayatımızı şifalayabilmek için de çevremizdeki insanlara fayda vermek durumundayız. Biliyoruz ki vermek demek hayat aynasında bir şeyi almak demek. Alabilmek için paylaşacağız, vereceğiz ve alacağız. Tabii ki şimdi ilk başta şöyle zannediyorsunuz. Ya kendimden bilmem neyinden bir şey vermek ne kadar zor.
veremeyen, bırakamayanın elinden zorla alınır. Bakın. Hani diyelim ki birisi geldi hırsız gibi değil mi? O hırsız sana geldiyse bırakamadığını zorla almak için geldi. Bir şeyi kaybetmek de böyle. Onun için gönüllü veren olun. Bir şeyi gönülle bırakabilen olun. Çünkü işte o yediğini bırakamadığında bedende kilo oluyor. Aldığı bilgiyi bırakamadığında yobazlık oluyor. Aldığı güzel tat ve lezzetlere yapışıp kaldığında anılara hapsolmak oluyor. Öyleyse anılardan ana gelmek mecburiyetindesiniz. Bunun ortası yok. Tamam da ya anılarımıza, geçmişimize bir sürü güzel haller yaşadık. Bir sürü bilgiler var, bir sürü tatlar var, lezzetler var. Yani oralarda oyalansak olmuyor mu? Ya dünkü yediğin yemekle istediğin kadar oyalan. Bir hafta evvel çok güzel bir meyve yedin. Onun tadıyla oyalan. Bu seni besler mi? Beslemez. Şimdi bugün bir sürü yeri güzel bilgiler anlatıyoruz. Bu bugünün bilgisi. Bunu bugün alacağız, işleyeceğiz, yiyeceğiz, sindireceğiz ve posasını atacağız, hale alacağız ve şimdi diyeceğiz ki yeni ne var? Yeni soruyla, yeni kapıdan, yeni şekilde yeniden başlayacağız. Çünkü kainat sonsuz diyoruz. Bilgi sonsuz. Nasıl olacak bu iş o zaman? İşte nasıl ki o yemeği her gün yemek mecburiyetindeysen, her günde hayatına, kendine yeni bir şekilde bakmaya ihtiyacın var. Ve o elindeki bilgiyle kendine yeniden baktığında bir bakacaksın ki ben bunun için kendimi hasretmişim. Bunun için üzmüşüm. Bunun için kırmışım, kırılmışım, kırdırmışım kendimi. Değer mi? Gel şimdi bir daha bakalım. Gel şimdi verilen bu süreyi daha güzel kucaklayalım ve hayatı tatlandıralım. Ve işte bu kabalık, hantallık, bilgide, enerjide, bedende, duyguda. Yani şimdi eğer duyguda varsa ne diyoruz? Duygusuz diyoruz. Peki ne kadar güzel, ben çok duygulu olayım ama duygulu olduğumda çok zarar görüyorum. Hayır, duygulu olduğuna zarar görmezsin. Duygusal olduğunda zarar görürsün. Bakın kavramları doğru koyalım. Yani duygular seni kontrol ettiğinde, yönettiğinde zarar görürsün. Ama sen yoğun bir duyguyu, tat alabilme lezzetini, güzelliğini yaşıyorsan tam tersine hayatın daha da harika olur. Onun için şunları bilince başıma iş geliyor. Hayır. Öğrendikçe, bildikçe korumaların artar. Gücün artar. Fakat öğrendiğin bilgiye yapıştın, o zaman zarar görürsün. Bakın. Onun için ne diyoruz? Öğrenememek bir kusurdur arkadaşlar. Ama öğrendiğini bırakamamak da bir kusurdur. Hani aç kalmak, hiç yemek yiyememek bir zafiyettir. Ama yediğin yemeği bırakmazsan kabız olursun, sindirim sistemin tıkanır ve sana zarar verir. Onun için herhangi bir ilişkide, bir duygu alışverişinde, herhangi bir bilgi alışverişinde hayatla her türlü temasın içerisindeki özü alacağız, işleyeceğiz ve posasını bırakacağız. İşte bu eğer hayatımız içerisinde güzel bir devinim yapıyorsa, bir hareket haline geliyorsa bu sefer sen yenilenerek hayatın içinde akan olursun. Akışın içinde olursun. Akışın içinde olan derenin üzerinde bir yaprak gibi hafif giderken hayatın yüklerini alıp, yük zannettiklerini alıp da bırakamayanlarsa dibe çöken bir taş gibi olur.
Ve bugün çevrenizde birçoğunuz o taşları görüyorsunuz. Çökmüş, kalmış. Şikayet ediyor Allah'tan. Ya da herhangi birinden şikayet etmekle Allah'tan şikayet etmek farklı değil. Bakın, burası altını çiziyorum. Bu bir matematik. Allah'ın yarattığı herhangi bir kişiden şikayet etmiş olmakla onu yaradandan şikayet etmiş olmak aynı şey. Olan, yani yaratılan, şu anda dünyada gördüklerimiz, savaş dahil, herhangi bir yerdeki diyelim ki bir durum dahil, yargılamak, onu yaratanı yargılamaktır. Şimdi ne kadar enteresan değil mi? Bunu söylediğin anda toplumda adam kalmıyor. Hani yüzde birlere, binde birlere de değil. Çok daha küçülüyor rakam. Yani toplumun çok büyük bir kısmı Yaradan'ı yargılıyor. Yaradan'dan şikayetçi. Ona isyanda ve onu değiştirmeye, onun yarattığını değiştirmeye çalışıyor. İşte bunu görüp de şimdi kenara çekildiğin anda da bu sefer inceliş başlıyor. Yaratılana saygı başlıyor ve olanın güzelliğini görüp fark ederek kucaklayış başlıyor. Bunun adı inceliş. Yani yaratılana, yaradandan ötürü sevgiyle, saygıyla bakmanın adıdır inceliş. Ama bu benden değil. Bunun ırkı başka, bunun ülkesi başka, bunun dili başka, onun dini başka. Kim yarattı? İşte bunun farkındalığını alabildikçe bir bakarsınız ki hayat tatlanmaya başlamış. Seçimler yapabilir. Ay Fazla ay. incelemedik hocam. Oh, çok güzel. Ay ay ay. O kadar tatlı ki. Maşallah sana. 41,5 kere maşallah. Evet. Kalabilir. Rahat rahat. İşte o kadar nazik, o kadar güzellikle tabii ki yaratılmış. Ama her birimizin içinde o bebek var. Her birinizin içinde o narin taraf var. Onlara temas edin. En kaba, en gaddar insanın içinde de o taraf var. Ama beslenmediğinde kurda döner. Onun için ruhunuzu besleyin. Şimdi şimdi dedik ya madde kaba. Fakat biz bu kabalığın içerisine önce girmek ve bu kabayı kabul etmek ve bununla işbirliği yaparak incelmek durumundayız. Kabayı reddederek inceye geçemeyiz. Kabalıklarımızı hem kucaklayacağız hem kabanın içerisinde bu beden kaba, diyelim ki sizin rüyada kullandığınız Mevlana'nın deyimiyle latif bedeniniz çok ince. Çok daha süptil alemler de var. Ama bu kaba dediğimiz alemin içerisinde incelmeyi öğrenmeye geldik. Bunun yolu kabalığı da kabul edebilmek. Kaba yanlarımızı da, kabada seyrettiklerimizi de. Çünkü kurallar, yasalar, dışarısı kabayı temsil eder. Şimdi mesela eril ve dişil enerjide de böyledir. Şimdi dişi inceliktir mesela ve eğer bir kız çocuğu diyelim ki çevresine baktı, annesi, babası herkes erkek istiyordu. O kız geldi. O kız çocuğu ne yapmak zorunda? Erkek gibi olmak durumunda. Bu sefer ne yapar? Erkek gibi davranır. Erkek gibi davranmak ne demek? Kaba davranmak demek. Buna bugüne kadar ihtiyaç duyulmuş olabilir. Onun için sert konuşmak, kaba konuşmak, bazen küfür etmek. Bunların hepsi bir kaba enerjidir.
dişi ve dişiliğin incelmesine izin verebilirsiniz. Bir erkek de, erkek kabalıktır. Öyleyse ne kadar sert, ne kadar haydut yaparsam o kadar erkek olurum zannından özgürleşmelidir. Bakın. Çünkü erkeğe öyle bir misyon yükleniyor ki yani erkek olmak durumundasın. Evin erkeğisin, sorumlususun. Ne yapayım? O zaman kaba olacağız yani. Bakın o özellikle ergen çocuklarda falan çok görürsünüz. Ya da kaba dayılarda çok görürsünüz. Kabalık ne bu? Ne incelik ne de budur. İş içeride bunu yaşamaktır. Yani ince ruhlu olmak, ince duygulu olmak. Ne demek? Hassasiyetiniz olacak ama bu hassasiyetiniz gücünüzle birlikte olacak. Dışarıdaki davranışlar hani sadece öyle şekli değil, içerideki halden beslenmek durumundadır. Onun için siz ruhunuzdan ne kadar besleniyorsanız, duygularınızı ne kadar güzel besleyebiliyorsanız, evet o kadar nazik olursunuz. Ama nazik olmak demek gerektiğinde de hayır yine diyebilmenizle alakalıdır. Bir insan ikinci çakra dediğimiz böbrek merkezini, su sistemini ne kadar iyi kullanabiliyorsa o kadar naziktir. Su sistemi ne kadar tıkaldı o kadar katılaşır, soğur ve kabalaşır. Onun için içerideki su da akmalı, hormonlarla beraber hareketlenmeli. Siz hayatınız içinden bilginin sizin içinizden geçip hayata akmasına müsaade edebildiğiniz kadar da akışkan ve ince olursunuz. İncelirsiniz. Ve bu sefer çok daha ince bilgileri anlayacak hale gelirsiniz. Ben mesela şimdi dün bir şey anlattım ama yani belki tekrar yarın yayınlayacaklar herhalde. Yani ben eminim ki şimdi halkın en az yarısı bu adam ne diyor diyecek. Ya şimdi İsrail Savaşı ile benim içimdekinin ne alakası var? Dünyada bu oluyor, benimle şimdi ne alakası var? Neden? Çünkü inceldikçe bilgi giremiyorsa, hareketlenemiyorsa orada katılaşıp kalıyor. Bizler nerede ne kadar incelebiliyoruz, ne kadar ince bilgi alabiliyoruz? Nerede tıkanıyoruz? Ya bu artık anlayamıyorum. İşte o kendimizi durdurduğumuz ve katılaştığımız yer. Oysa ki akışta yani hayatın ince bilgilerini de görerek, anlayarak okuyabilecek halde olmamız çok kıymetli. Onun için oku, oku, oku. Kendini, hayatı, hayatındakileri, hayatın ne kadar güzel ve mükemmel olduğunu oku. Bunu okudukça her birinizin yapacağı şey bir hayranlıktır. O hayranlıkla birlikte o güzelliğin karşısında eğilmektir, secde etmektir. Onun için Adem ile Havva'nın birliğinin karşısında secde eden olun ki bu dünyanızda cennet olsun. Evet, şimdi sorular. Sevgili Konya. Zaman da bitmiş ya. Biz daha yola çıkacağız. Daha nerelere gideceğiz? Evet. Anlamadığınız, açılmasını istediğiniz herhangi bir şey varsa gel. Gelme. Peki hadi söyle ben sorunu tekrar edeyim. Evet. Evet. Şöyle. Obsesyon denilen şey nedir diyor. Çok güzel bir soru. Şimdi ben bunu bu konuyla bağdaştırarak anlatacağım. Şimdi eğer sevgili dostlar hayatınız içinde duygu ve düşünceleriniz, bilgi alışverişleriniz yavaşlayıp katılaştığında siz daha karanlığa doğru gidersiniz. Çünkü aynı zamanda katılık karanlıktır. Katıya doğru gidersiniz. Ve bu sefer daha geri varlıklar, daha geri ortamın daha fazla harekete geçmek ihtiyacında olan varlıklar o enerjiye yapışmak isterler. Çünkü buradaki o kaba kişiler ben merkezci olmaya, ben şöyleyim, bak ben peygamberle konuşuyorum aslında, ben her gün Mevlana ileyim. Ben
İşte bir sürü şunları bunları yapıyorum. Siriusyenim bilmem neyim. Kendini bir şeyler zannetmek üzere nefsaniyeti artar, kabalaşır ve bu sebepten dolayı da geri frekanslı varlıklar kanca atar ve onlar kendilerini yukarıya çekmeye çalışır. Oradaki varlığı da aşağı çekmeye çalışır. Aşağıdaki yani bu obsesif durumlarda, şizofren durumlarında o varlık da aşağıya iner ve oradan tekrardan sıçrayıp çıkabilmek için. Buna cin çarpması, yok halk arasında işte yok uğradılar, al bastı bilmem nedir durumlarının esasında kişinin kabalaşması vardır. Yani nefsaniyetinin, şeytanının etkisine girmesi vardır. Şeytanınızı öldüremezsiniz. O zaman sen de ölürsün. Ancak onu Müslüman edebilirsin. Onu yönetmeyi, kullanmayı öğrenebilirsin. Bakın. O sana hizmet edecek. Ne zaman? Sen hayatın karşısında eğilebildiğin zaman. Bakın. Olanın güzelliğini görüp sen secde edebiliyorsan nefsin de senin önünde eğilip secde edebiliyor. Sen olana, hayatındakilere isyan edip, itiraz edip, hayır öyle olmasın, gel ben şimdi seni değiştireceğim, ben bilmem ne yapacağım. Arkadan şeytan ipi eline alır. Onun adı tanrıcılık oynamaktır. Bakın. Haşa biz kimiz ki dünyayı kurtaracağız? Dünyanın bir sahibi var. Her şey zaten o kadar güzel ki. Her şey o kadar muhteşem ki. Ya olur mu savaşlar bilmem neler. Onlar güzelliği, eğitim, pişiyoruz. Bakın. Hiçbirinizin yaşadığı en ufak bir halin, durumun bile bu dünyada plansızlığı yoktur. Tesadüflüğü yoktur. Her şey harika bir planın içerisinde, seçimleriniz de an be an güzellikle size sunulur. Evet. Ben takıntı konusunu sormak istiyorum. Takıntılar. Evet. Şimdi sevgili dostlar, takıntılar, bağımlılıklar yine bir kabalıktır. Neden? Şimdi diyelim ki ben bu hayata bir bağ kuracağım. Çok önemli bir nokta bu şimdi. Eğer şimdi sevgi bağlarıyla, hayatı sevgi bağlarıyla bir incecik bir çelik iplikle bağlanamıyorsam ne yaparım? O zaman koca bir ağaç gibi bir sürü yerlere kaba kaba kökler yollamak zorunda kalırım. Ne yaparım mesela? Geçmişe bağımlılık koyarım oraya. Bedene bağımlılık koyarım. Cinselliğe bağımlılık, alkole bağımlılık, sigaraya bağımlılık, bir kişiye bağımlılık koyuyorum bak. Şimdi ne yaptı? O kadar çok bağ olunca durabiliyorum. Peki bu kadar çok bağ var aslında ne yok? Hayatı şuur ve idrak ile sevgi bağı yok. Gerçekten hayatında olanları sevgi ve şuur ile onlarla bağ kuruyorsan yapmacık bu bağlara olan ihtiyaç azalır. Takıntı da bunlardan bir tanesidir. Anlaşıldı mı? Anlamadığınızda da sorun ya da bakın şöyle. Şimdi bizim bu hayatta yaşayabilmemiz için hayat ile bağ kurmaya ihtiyacımız var. Bu kök çakranızdır aynı zamanda. Ve bağlanabilmek için mesela çocuğa ne dediriyorsun? Ben diyorsun, benim diyorsun. Bir oyuncağı veriyorsun, o oyuncakla çocuk bağ kuruyor. Annesiyle bir bağ kuruyor. Memeyle bir bağ kuruyor. Eline tuttuğu her şeyi ağzına götürerek bir bağ kuruyor. O bağlantı onu yeryüzünü, dünyayı sevdirerek bir köklenmeye götürüyor. Fakat şimdi eğer yeteri kadar topraklanmayı ve köklenmeyi bilmiyorsa çocuk diyelim ki anne memesine alışıyor, onu bırakamıyor. Annesinin onu beslemesine alışıyor, onu bırakamıyor. Geçmiş ailesini bırakamıyor.
Neden? Çünkü hayatı, yani kendini yeteri kadar sevmediği için başkaları üzerinden köklenebiliyor. Oysa ki sen zaten çok değerlisin, kıymetlisin. Öncelikle kendini ve hayatını severek bağ kurmalısın. Şöyle, aslında o tip görünenler de yine köksüzlükten dolayı bağımlılıkları vardır. Bakın, kendinden gizlediği bazı bağımlılıkları vardır. Yani şimdi kiminin ne dedik? Sigara bağımlılığı vardır. İşte kimisinin işte sabah kahvesine bağımlılığı vardır. Yani kendine mutlaka insan bu dünyada kalacak bir bağ oluşturur. İş o en kaba bağımlı bağlardan sevgi bağlarına geçebilmektir. İşte bu sebepten dolayı uyuşturucu bağımlıları, cinsellik bağımlıları ya da işte iktidar bağımlılıkları. Şimdi dünyanın dört bir tarafında bakıyorsun. Adam belediye başkanı oluyor, koltuğunu bırakamıyor. İşte başbakan oluyor, aman bunlar köksüz ve kaba enerjiler. Şimdi ama diğer taraftan her birimiz incelme yolundayız ve o incelişte şunu görüyoruz ki aslında öncelikle bu hayat çok değerli ve hayatıma ne kadar saygı duysam az. Ve bu hayat benim hayatım ve ben bu hayata ne kadar saygı duyuyorsam bu sefer yansımalarımı ayıramıyorum. Her birinizin gelişimi, tekamülü çok değerli ve çok kıymetli. Şimdi hem böyle hem çok saygı duyuyorum hem de bana ne? Hayda. Yani istersen yürüyebilirsin. Eğer yürürken yardım istersen yanındayım. Ama ben yürümek istiyorum, gitmek istiyorum. Peki. Eninde sonunda ilahi yardımlar seni zaten pişirir. Eminim. Hepimiz birbirimizden emin olalım. Her birimiz birbirimizin seçimlerine saygı duyalım. Çünkü her birimizin bir sahibi var. Hiçbiriniz sahipsiz değilsiniz. Yani en hani böyle hani delidir, divanedir, en olumsuz işleri yapan birini hayal edin. Onun dahi bir sahibi, bir programı var. Bir yere doğru yönlendirilerek pişiriliyor. Edep ve terbiyeye davet ediliyor. Harika bir şey. Evet. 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 Çok doğru. Zaten o sevgiyi taşıyacaksın. Evet, bir soru daha alıyoruz, tamamlıyoruz. Ruhtaki kabalıkların Ruhtaki yansıması, kabalıklar, evet, onların yansıması mıydı? Hani ruhtaki kabalıktan ve bedendeki kabalıktan nasıl özgürleşebiliriz, nasıl incelebiliriz? Şöyle bakın. Öncelikle kabalığı da kabul edeceksiniz. Şimdi sen incelişe geçtin. Şimdi incelişe geçtiğinde bir o işin de sınavı var. Hak ediyor musun, etmiyor musun? Mış gibi mi yapıyorsun? Yoksa gerçekten ruhunda, özünde o inceliğe geçiyor musun? Yapmadığında bir bakıyorsun ki hani şimdi böyle şeyler vardır. Ruhsal, manevi konuşur, birisi gider mi? Aa, hani sen bunu aşıyordun. Yani şimdi öyle lay lay lom havada benim böyle bir sürü bakıyorum anlatıyorlar işte şöyle hocalar bilmem neler falan. Küçücük böyle bir şey dokunuyorlar. Adam böyle dünyanın en kaba adamı geçti. Ne kadarı içeride gerçek, ne kadarımış gibi. Ne kadarı gerçek varlık sevgisi ve saygısı ya da hani ezber yapmış tık tık yapıyor. Onun için bunları sindirip hayatımızda yaşamamız önemli. Her biriniz hayatınızdaki olana bakın. Yani en yakın diyelim ki daireden, kendinizle olan ilişkinizden, sağlığınız, aileniz, karınız, kocanız, çocuğunuz, bunlarla olan ilişkileriniz, parayla olan ilişkiniz, Yaradan'la olan ilişkiniz, yaşadıklarınızın her birinde bu alfabe var. Ne kadarını yaptın, ne kadarını yapamadın. Hiçbirimiz kendimize doğru söylemeyiz. Doğrucu Davut bir tane. Onun adı olan. Bakın, yaşadığın sana
gerçeği söyler. Bedenin, içerideki, yani şeye gerek yok yani. Hani dün de anlatıyorum. Şu varsa bu, bu varsa bu. Okuduğun zaman hiçbirimizin kaçacak yeri yok. Evet, hoş geldin. Kendi merkezinde olmak. Ne demek yani siz anlatıyorsunuz Evet. diyorlar da tam anlamıyoruz. Değilse kişi nasıl kendi merkezine gelebilir? Evet, güzel bir soru. Şimdi eğer bir kişi merkezine annesini koyduysa ne yapacak? Oraya yaslanacak. Ve onun için bir şey yaparsa, o mutlu olursa ben mutluyum. Ya da çocuğuna. Ya da gitti geçmişe yaslandı. Ben geçmişten dolayı varım. Onun için geçmişe minnet duyacağım. Geçmişe secde edeceğim. Bugünün hiçbir önemi yok. Yani bizim dışarıya doğru taştığımız her yerde kendi merkezimizden uzağa gidiyoruz. Oysa ki gördüğümüz, seyrettiğimiz her şey bu merkezdekinden kaynaklanıyor. Ve ne kadar kendi merkezimize gelirsek o kadar kendi merkezimizden bakıp okuyup bu dünya, bu hayat bana ne anlatıyor diyebiliriz. Ve ne kadar o daire küçülür ve buraya gelirsek o merkezdekiyle sen ile onun birliğini yaşamaya ve hissetmeye başlarsın. Ne kadar ayrım ve çokluk var o kadar merkezden uzaktayız. Ne kadar o birliğe gidiyor. Bunu bir koni gibi düşün. Hayatımız bu. Şimdi birçok kişi ne yapıyor? Dışarıyı merkeze alıyor. Parayı merkeze alıyor. Sadece işte sevgilisini alabilir. Sadece dışarıdaki bir konuyu alabilir. Bunların her bir tanesi senin için. Bak, bu dünya buradaki her biriniz için yaratıldı desem doğrudur. Ya olur mu şimdi hem senin için hem benim için nasıl yaratıldı? İşte birlikte böyle bir şey. Evet, zamanımız tamam. Evet. Peki. Belki de buradaki çoğu kişiyi ilgilendiriyor. Benim babamın gerçekten çok büyük bir şekilde parayla bir sorunu var. Babanın parayla ilgili sorunu var. Evet. Bize yansıyor bu. Çok Evet. kazanıyoruz ama bir şekilde bir Bereket yok. yok. Evet. Sen de bundan etkileniyorsun. Evet, çok etkileniyorum. Evet. Kardeşlerim aynı şekilde. Yani bunun temel sebebi ne Gel. olabilir ve buna nasıl Gel, kontrol gel. Hadi gel bir tane de burada anlattıralım. Şimdi diyor ki arkadaşımız, benim diyor babamın parayla ilgili sorunu var ve ben de bundan etkileniyorum. Kardeşlerimiz vesaire. Şimdi bu diyor bize ne anlatıyor diyor. İşte daha evvel hiçbir çalışmamıza katılır mısın sen? Hayır, ben Derya ablamın sayesinde Evet. katıldım. İlk defa bak Evet. geliyor. Şimdi isim ne? Nur. Nur. Şimdi Nur'u biz tanımıyoruz, etmiyoruz. İlk defa da burada merhabalaşıyoruz. Şimdi Nur'un öncelikle babası bereketi kaçmış. Para kazansa da çocuklarına bir şey veremiyor, aktaramıyor ve çocuklarını mağdur ediyor. Evet. Tamam da şimdi Nur kendi merkezinden baktığında bu iş nasıldır? Babasının merkezinden nasıl? Şimdi önce babasının merkezindeni merak ediyor. Şimdi Nur'un babası öncelikle geçmişe minneti bırakmadığı için yeni ailesine akamıyor ve onu mutlu edemiyor. Eski ailesi kim? Öncelikle babaannesi. Şimdi babaannesini yani babaannenin onayına ne kadar ihtiyaç duyuyor baban? Çok duyuyor. Babaannem Şimdi yani ben diyor eski aileme ne kadar verirsem, akarsam ödeyemem diyor onların bana yaptığını. Benim için yani annemin beni emzirmesi, aileye baba işte babama bilmem neye karşı neler vardı ama annem bana şunları verdi ve ben anneme borçluyum. Çok büyük minnetim var ve diyor bu borç ödenmez. Onun için ben geleceğe değil geçmişe akacağım diyor. Doğru mu? doğru, kesinlikle. Bak
Şimdi matematik yapıyoruz. Peki şimdi Nur, babası, yani onun geçmiş eski ruhsal planı geçmişe akıyorsa, geleceği beslemiyorsa, kendi merkezinden şimdi baktığımızda Nur ne yapıyor aslında? Ruhundan, geçmiş planlarından bilgiyi özümseyerek alamıyor. Öfkeli. Kime öfkeli? Babasına değil mi? Yaradana öfkeli. Yaradan diyor benim istediklerimi vermiyor. Hep eskiye arkaya akıyor. Ve diyor bak diyor şu andaki hayatımız böyle. Hayır, bunu yapan kim? Eskiye, geçmişe akan Nur. Dişiye, dişiliğine, kadına, kadınlığına, dünyaya akmayan ve akmayı kabul etmeyen şu ana kadar Nur. Doğru mu? Doğru. Derya abla çok söylemişti. Anladık? Evet. Hadi teşekkür bakalım. ederim. Sen de sağ ol. Evet. Şimdi çalışmalarımızı tamamlayalım. Çok teşekkür ederiz. Biz yani yolda bir saat böyle bir merhabalaşalım dedik. Geldik, kucaklaştık. İnşallah yeni çalışmalarda, yeni güzelliklerde buluşuruz.